¿Qué tal? Hoy les traigo la canción de Dueles de Jizz and Joy. Esa canción está muy bonita y realmente está muy sencilla. Así que no va a haber mucho pierde. Ok, vamos a comenzar con un pequeño ritmo que es muy lo bueno de esta canción es que tiene un ritmo que es muy pegajoso, por lo tanto no se olvida muy fácil. El ritmo sería este. Prácticamente lo que está haciendo más melodías de la canción es el bajeo. Aquí el bajeo pues va a estar haciendo tan, y simplemente en la mano izquierda, derecha vamos a estar tocando los acordes, ¿okay? Entonces vamos a comenzar primero con la mano izquierda, ¿okay? Vamos a hacer estos tonos. Sí. Fa sostenido. Después la y regresamos a si. ¿Ok? Entonces quedaría así. Derecha vamos a hacer el acorde de si menor, ¿ok? Simplemente lo vamos a estar pisando, ¿no? Ustedes si quieren nada más pisen una vez y hagan el bajeo. Cada vez que lleguen así, pues tocan el acorde, ¿ok? Ahora, así con ese mismo ritmo vamos a comenzar el verso. Caemos en si y después el bajeo hacemos esto: si, re sostenido y encontré. Aquí vamos a hacer re mayor, ¿ok? Después hacemos la mayor con bajo en re sostenido, ¿ok? Y regresamos a lo que estábamos haciendo anteriormente. La felicidad. Ahora, precoro. En el precoro, pues vamos a hacer lo siguiente. Vamos a hacer que viene siendo sol, después si menor, después la mayor. Ahora, la segunda parte del precoro, mi menor, nos quedamos unos tiempecitos ahí, después sol y terminamos en la mayor. Entramos al coro. Hoy se cumple que en el coro simplemente vamos a estar haciendo tres acordes. Re mayor. Después si menor. Después fa sostenido menor. Sol. ¿Ok? Y después ya al final de cómo duele.
Simplemente hacemos esos tres acordes un poquito más rápido. Nos pasamos a una parte de la canción que dice. Este es casi el final. Okay. En esa parte, pues, es casi al final. Simplemente vamos a empezar tocando desde mi menor. Después, re mayor con bajo en fa sostenido. Después, sol. Después, re mayor. Y bajamos a bajo, pues a re sostenido y hacemos la acá. Ahora, esa sería la primera parte. Segunda parte, otra vez mi menor. Después, re mayor con bajo en fa sostenido. Sol y dice conocer a alguien más y empezamos a hacer esto. Si menor, la mayor con bajo re sostenido, re mayor, mi menor, nos pasamos a sol, después la mayor, si menor, la mayor con bajo en re sostenido, digo ahí en do sostenido, y después ahí en esa parte vamos a ir subiendo así. Realmente la canción es muy sencilla, todo lo que les enseñé se vuelve a repetir, los tres acordes del coro y terminamos con los tres acordes del mismo coro, ¿ok? Así que no tiene mucha complicación y bueno, pues hasta aquí el video, espero que les haya gustado y nos vemos hasta el próximo video.